o Yesu. Ora matu te tau lea ono o Yesu. Amen. Ia mau vai atu mo tō sisila mai i le rei tanata la poa ua soria le pula le. No i lole le alofa le tua. Ua mawhai anu maua ni lea manoa. Sa tau na tunga i se tasi. Vitai o te whaftai atu la tau ainga mo le manoa. Te o mei foi ma whirai mai sunga. Ia tūlau nama o mamaru o seu anko ia pasta unasa kuani Ioani ia mese lo fregaluenga Rita ia mese foi Solomona ia me lo fregaluenga mo tu aina mataru fatu ia o jo kantolu loto na maua tau iri lono mon mau tatu tire ola i tatu lotu tatu te ola ia Yesu. O au te whewhiau e ka isia su fitu, o le toi whio mai sa moa tuto tasi. O le mitana ruenga o Sistek Central Victoria. O lo lua matu mitana ruenga tutoni o Victoria Lady. O lesi mitana ruenga o Victoria o te tai pasta se atua ropati sa. Ia malo rita ngata lo va ai lesi tu o le tato va ruenga. Pole nganga nā no pia watua, ia nganga whaatei tau kini pasta, meise no tu aina, mori rea manoa. E ei ukura tina, i whaapea, Lux Lucette in Tenebris. Lux Lucette in Tenebris. O ukura tina ia o tusi o mareko. It's when the light penetrates through the darkness and the light will shine. This evening we come together because of a funeral of a mother I've known since 2001. Ina wasi tiau mai sini Australia te tonu na pone. O le tausanga luafe mai kasi tausanga. Ona mawhirai lea ma ime ma aina i le ekarisia mau whai e le mawhirai no tina nei. A e fuafuala, wa toi titi pese furu fitu furu valu o furu iwa tautana tanu le mawhirai. O mata ata lama ia o tinale to te sisila mai ai. And I have to say, wa maua uma characteristics la aina. Oh, she's a very funny woman. She has a character. And she's very humorous. She loves to joke. And she loves Fruit Star. Every time I go to Fruit Star, lo and behold, Ray Toy and the family, Masiki Matua. Ono whakteine le tua ia so kio no wharamonomo o muima. Olo i aile whawhai mai wā i mea moitana. Au te otu tina nei, e leo toi la mona so leo. The message I have for you this evening is not a message for her, but it's for you who are sitting there. Now, I'm not going to preach to a church. Tero ka noa ko te whikaraunga tu se e kai sia o whērka kua inga o se pēteni te ala, te suma iai. I want to preach to you as an individual. I want to preach to you. O la whare topi, I don't know what topi you may have. You may be a deacon, you may be a pastor, you may be an apostle, you may be whoever you are. This message is from God, is for you. Yeah. Man, you have a massive family. But I also know that your family has great people that don't eat it, and there's also those who are not so great. Like Felice. Sorry, Felice. But what I do know for you that are sitting here, as I present God's word,
I don't want you to look at me and how big I am. I want you to see how big God's message is. And how it will affect you. Because I know that ole oti ole rauma. Death is a language. Death brings us comfort and it brings also warning. Because pete no ora, pete matiba, pete no kavale, pete reso kavale, te poe train. Pete no tupe pete ai, pete la porte pa pete no uru pete utura, o te tawatu, e kasi mea te tupe kako. E pe miokia. Ero te wei te ngata pia siau, pia smaki, pia maa. Ai ori umaarea. E si toa ina matu e kai sini mo maliu. Kai matu fono. Wa tau pisa matu fono a whamela ia to ina lea. Vai o tau. E tu sara tato mea ia. Vai e povi la. E whiaru fua povi o. Aula na i unga api supo tō kona. Tūrau nara. Tūrau nara pena. E whapena tātou. Te lo whai atu o tātou kofi le hai. Ai ia tātou rau o kofi. Au te mata watu, o whai tai au na piapin nei. It's not as a church, but it's for you this evening. Because in all and all the walks of life that will come, some of us are from New Zealand, some of us are from all over Australia. But I want to tell you something. You may look like you have it all. You may look like you have it all. You may look like everything is hunky-dory. You may look like everything is just perfect. But I know deep down in your heart, deep down in your soul, there's something missing in your life. Yeah. And that is Jesus. You may not admit it. You may say, hey, Pastor, it's not seki. Dinara, sao, mama, o se prova tua fia. Tem uma mate feio aí, o mundo vai se tudo. Tem uma mate feio aí, vai a marca sua. Mate cala nora uma fia. Vou falar agora, vou respeitando o que está olhando. Não, eu não vou olhar como se me der. Wow, tem lá para o nome eu tanto vou passar. Aí a pessoa não te espera, mas eu te espera. Olha, não vou, olha, não vou fazer nada, mas eu vou escuro, peita. Meu mãe, meu velho, meu nosso. Pai, Senhor, Senhor, você botou em tua mão. O meu irmão é o clima. Tu se viu que eu não ofereci por lá na tua, mas 90 flats. Tu se viu na tua velha ainda nem. Because Kelly and Mopopoli, the Tinada, she was like a gel, like a glue that brought all these families together. I said, le temi le malo siai famele malo, o mea unga whai roi, whai au lima, temi le kalabo mai, temi le nangahike o tu alu whanau, leo tō matutua, leo emu au tu lo. Aina whai mai le Tinada o tama, Mara lato maruema, ia fausia, ia mawhaina whawhanga lato me ai paleananga. Ia mawhaina maua lato, ni ahima mararosi garubue moreti. Kusi whia whamenu maua wāia ise maruema, ko se mawhau pau, ko se roa, ko se putu tua mau. Oro kātu atu umaia. Aisia, te mau, aisia. Ya, firmatato. Ele yoko ima lima lima. Risurono. Olo ye tali o tena feitawina kome mole feitaw. Sire moi.
tele vave, tosi pia, it just by you Peru. Or if I relate from the Hebrew Bible to the English, it says, because life is brief. Or it says, whangamalo, langana tapu te olai, e pū lama. A whangana from Tusi Freilama, Ecclesiastes. Or ase nei o lima, whai te mine. From 89 on aro. Ma ai o tō whiwhia. Ia, se matu pēr. O la mai o te amero o karisira. O la se ke muri nei sabat mai se nei ai o pita. Nei te sa. Pai o ia pa no nisila. Ai no wa o ma fa la li sa mo. Mo ai o se anko la mo sa no era koloni. No wa ai te mata. E o atu no fale te uma mo fa te. O ti sa mo people, crazy people. They hardly got any of their food, but they always bring food to the big town. But they feel that way. Last time we moved in that, we should say, lady, pull it off the other. I said, o mewe yo lima, ia fai kaimine ilo ma lati ato. A wā tātou tau oto te tonu pusa oti tu roho kutoia tau. E rese me whai. Taming nei. Young people, time is so short. It is so short. Yet we think that life is forever. We think that life goes on and nothing will affect us. But I know something's missing in your life. Your relationships, money problems, in the church, backstabbing, talking about other people, backstabbing or pastors. You know, God is good, and God has a message for us. You know, if one person tonight can accept Jesus, not the church, can accept Jesus as his Savior. Susanna has a star on her crown because it was her family service that you accepted the Lord. Solo tanto la ama, o tau le tau le lei, o le tau le tau e tina matua, ale, patu se kai sia urbi. Tau ati atu o teu hau sui se ati, nau te ngata roki tu toa patu me pa pesi. Kere te ngata pi patu e para ati. Se se upu whautalanga te ngata. Al finale lo para un novo normal. Faithful ya Pastor Solomon and Pastor Tarita. One prophet para ai foi ficar. E fiwa kina ai para ai lo que beba. E depois se ia tu. Ai tanto foi ficar. Toto. You see, something happened because I had fought the good fight. I had finished the race. I have kept all of the city that way. What sort of tawa are you battling today? Are you fighting the good fight? When you go to church, whether you go on Sabbath or Sunday, what sort of giving are you giving to God? Now if I don't know, on someone more there, you see one of someone more. Then it's another from the Ola there, money. Papai, esse está rua, o polícia. Olha o pulmone, na leitoa o pulmone do filme a leitura. Ele disse, o tema que se sinai. Olha, juro o pulmone é uma para mãe. Olha o pulmone não é. Olha que aí se é filho. Até me chama ele. Ele é tão não, ele é assim. Ele é que aí se é o pulmone. Waktu tahu pun muda tu, awak tenang ni selesai lah. Kalau muda biasa tu, kalau kopi aku tu mat, kopi aku biar apa? Sudah,
Jesus, ono kumoni. Johannes kufitus kufitu. Ono wa milotonu la milotonu fa'avau. Ono wa fioma. Ole kumoni. Salam salam kubi salam fa'alua. Famei, ono wa. Ono tula kono. Ole kumoni. Pafuana na ono te maois. Au te mulibua. Aisha, e ngei tula kono e tapu maa le tua. Aka me salami. Ma fua ka me isla pe te alo ko mai e tau. Tau si mai o polo i. Lotu sa ang kape. Ui, lotu sa sa pati di tau ya. Lotu di tau pa mai on sa pa. Ele si sa pa. Ele si sa pa ki au sa pa ki ele. Tua. Olha Sula, e non ha fatto il muoio. Michel, non ti puoi attendere. This question is directed at you. Are you fighting the good fight? Or did you so che ormai Gesù è messo e Gesù le cinema, allora non le cinema. E le salse della fratella. Jesus wants you to come. Surrender all. Surrender. Jesus wants you to come. And what una identità matura, ma non malino, e che fa fuori out le piattine, o now Gesù te la. Che ne può fare l'occhio, e che ne ha fatto l'occhio l'altro way. O se fa, e le fa che metti l'altro fa, no. E ora è Gesù between you and Jesus. Now, Mr. Tupac. She loved God's word. She loved her family. And she loved her church. Lepo moe mamano ro. Ifakari Yesu. Ona saule maunu feita wina. Apa tanto feita Samoa. Ile pelo ono suiwa. Feita. Ya kafu. Oi, que não se cana feita wini tetu. Non tanto feita foi na feita na. Feita ni ai. Moyaita, tu na ya perfeito casua. Moyaita, tu na Tawan akalitara ko isa sa we have this hope as a hater. God wants you to throw your anchor out today. And by coming and witnessing the Malio Orkinamatua Yasusana, that you may be encouraged by listening to this message, that one day we will be in the same box, that you will also throw that anchor out in the total taku whamoe, ya Yesu Kristo o taku wali, ma lo taku paola. Wa a feia le ai, for me tu se korasi, e te ora fua weo. Ti te te tama le maneia, e te loa, e maneia ya oia, o te maka woki. E feitau le rangi, wa e oki, mo oki, ka e feitau malu. Revelation 21, verse 3 and 4. And I heard a voice. Actually, it says I heard a great voice. I love this book of Revelations. And on the heavens saying,
Behold, the tabernacle of God is with men. And he will dwell with them, and they shall be his people. And God himself shall be with them and be their God. And I love verse 4. And God shall wipe away all tears from their eyes. And there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Oh, there's hope in Jesus. There's hope in Jesus. Oh, yeah, come on, boy, that is true. E ke le talia ka moe, ono me ka tau whaana nani, ono tine nau tau o fie, o le awa, o le te paa, o mea o tine nau, e te loa e no so tōrua, a le te tetsai. Ma kuru tu muru metu, kusao. Pa bertina na ino sesi. O e nā te so me, te i te tere kia kono le, ai no kia kono, e sao kia kono, kia kono tina. O nā wāne ni ma nōne sispia, o e whai tauna, lo whauni. O e a sari, o e a sara me ere o, te tangata a sara na. Se rongo wa, Pamela e Roma, nima whatu mo taku anu e tonu ina tātou. Ono e tātou o Krista. E pangārea, ke rita mata, e whana. Ono e whaatau tātou whautau. I mea tātou. Pamela mamu muni nei. It's God's promise. Hapa tātou whaitara, whaitara. For in my Father's house are many mansions. And when I go to prepare a place, these are the key words for me. But when I go to prepare a place, I will come again. I will open doors up. But when I go to let's see, feel the nation Sunday, that's e toi filme e o tātou matai. A mei lana pare, a mei lana whaatanga, a mei lana mamaru, when au Filipi tōku mo skuru, a wāro tātou no moni mo le naki mea. Reoti, me kusi mo moto nito, sunima, reoti o feo yei o tui. I tuma mawe o feo yei o manuma. Tei sa rei o whaatanga, tātou te tātou o wēri. My favorite thing, oh, we have hope in Jesus. And when Jesus says, I will come again, it's a promise that I don't know what I'm going to say to you, but when Jesus comes, there will be no more peace in your levels. There will be no more salah. There will be no more demerit points when Jesus comes. Amen? Amen. When Jesus comes, when Jesus comes,
na makawa. May sinipua, kaya na chino. May sinahin na lalala. Ang paipin ang nayot ka. Apay mo ko, itamia Yesu. Katawa mo Yesu. Kaya may utang. Wala pa yung tatalo. Our dear Heavenly Father in heaven, as we end the sermon this evening, you can see the hearts of others. We've given them and surrendered ourselves to you. We pray that your Holy Spirit will be like a cattle eye, so it can grow and circle these things, so these